Ütökünden efirge sakasır informasyonu biri studiyağa İvan Yakovlev-Lalibin bu çaskam. Anabırga Uluz Bağlıgın tallılar. Республика общественного билдер ученый Анатолий Чомчоев Тугар Долгуяр. Владивостока Азия Керекотун Таллар. Илдархан Айсен Николаев Саскы халаны тенге хардаруна ойур бахаргар толору белем болор соругу брабытылство нигер турорда. Халан кемигер уга барын сөпте оқсатарны объекттери олорор жейлари болгомтек инигер лаллар гареттем. Ойур бахаргар тохто тоққа Илдархан өрт уанна да атын умайан тақсан сөпте оқконтроллама бахардары ипат тухугар улус салалтарларын кытта ықса үлелехен диен сордақтата. Ман Сергей Николаев федеральный тахымга алыллыбыт кекке мерелер тухунан санатта. Ол курдук санкция кемигер экономика унан нехлине турукта буларгар көрүллүбүт өйөбүлү суол уна коммунальны кахайство салатыгар терилтелер техника оборудование ылытыгар чепчетилак кредиты ылыктарын сөбүн этте. Кин коракка саскы халаңы олуньюттан белемненеллер итикемтен сагалаан ытыллар терээхин бланнамыта уга барын септеак сирдери чопчулабыттарам. Өрес хатыттан тақсан соғыр түгенігер тулағы келем нәхелегер сөйіне ағы үйрен үлдер түрені қаханы білім нәбіттірем, анал үйр ағы үйпіттірем. Білген көмел барытын кемегер толыр білім нәғ болу режимін білдірділер. Күннәте жүхұрыстываға тұхыншанан кехе 200 чеке техника тақсар. Анабыр Далган әбәнкі луғын бағылығынан Эдуард Платонов талылынна, кенеға опсай 504 кейік оластады. Икіске Сергей Спиридонов тағыста, кенеға 200 ағуын үз колас кербет. Улус бағылығар керсе олу сытытық бардам, алтақан жыдат керсебет. Бұбы барға лоқтауқтар қағыңы тағарда олус көқтеуқтек кітінділар. Опсай 6-10 бұрығын бұбарда чучаста кәкелен гражданская бәхінеғін толар бұд. Бұйбар қамытын кетен көрәтшілер бірді итағағы бұғағағы бұл батақтар. Республика общественного билдер ученый Чернобылағы атомный электростанция сақалын туратыға сыралас бұд. Анатолий Чомчоев тұғығар долгуяр. Кенеха икі қарасыналағы кейсаба түйен білеген балығаға сытар. Бұ бұғылан қайда бол бұтын тұғынан білілер ұчуынай чугас жана сұрыналыстарға пресс-конференция білілерділер. Анатолий Чомчоев түбәлтік әнне тұта кепсәвіт видеотын аң бастан көрдірділер. Ғымын 12 күне үйнер түйіне Чомчоевтарға Құраны қаллағыңы әтін лүхігіре бітіні аймалғаны төлі тардыр. Бүкемге қағайқы Диана Василевна Дұруетін көрдірі жекузкайға қоны қалбыт әтім, еңегінен Анатолий Игнатьевич Ухайбатығыр соғытоқ әрдіғаны бұл тұсылдер 2 бедік масынынан көтітен кәлін Чомчоевтар чинчиер үйеретер сілдерінен ағары моржатулар. Ағы ұдағы амсайбыт әржігеттері білдер үшуанай бұғары тоқтота сатыр, оны бардыла бақка саба түйен ұтығалан субұрталар бұғағынан үрің тұғыныгар тұралар. Олда болар үшуанай кейі олуй бақка бейтін көміскене сатыр, сері қалты бағыран масынатынан нехиле тұғынын тәскілетер, ол аяннан ен доғыттырғар тұлдыр. Мен түйін телефонар аран ұтығын зуыға уақта. Тоғыры ұқтан албытым онына ол әді үс бейхіңа дейін өйдейін. Онына полицията оны тоқта скорайдың ұры срочына дейді. Кыхана тоқтабақо субылындардағыны Анатолий Чомчоев жекускайы негейлі болар. Оны бұй едәне кепсен телефонға ұғылтарар. Қарабиының берен баран бұл қон бойда мұнында шылақ бағам деп кетті. Өттен кейін баран неген хатын ұрда Қарабиының ұрда оны төттір әргілінде, әргілінде дағыны. Ара кейін бұй хақтағы бұй бұғанан көз қағайды. Бұғманына түйес. Оны отай бұғаған оны келдері қатыр, оның бұ ұлары бұн бұ, үлі бұн тоқпарым бартын оқ, кені бұғаған бейтіге. Жұлан түбәлте бүлілер сол күтігітігір бар, кенкемеден анал қаранынар сірге түлей түйін болбыдам. Чомчоевтар мантан 4-9 сылға ұчастығы түйлеген научына үйленен жарықтаналар. Етедәрі арға дойдылар санция білдеректеріттен спутник сібәе бұғылы бұд. Онтан білігін ойырғы уот өрі күйдепчіленер күттала суғырынан бәрт сірақтаяқ. Олиын Чомчоевтар сірдерінен туарық и құрдат көңіл сылжара ағара табылы бат.
Bu kengevesire Cikuskoy Korat'tan tüyüden 6 kilometre teyici bar. Bana uşuğuna gergen iler, Çamçoyev'tar 2 tığınca Ağısıllah'tan olur olur. Ciyagot tuttan, ona bu nauşne bazaların terinen üleni ıtallar, elbah çinçiyini olur olur. Fizik uşuğunay atstafkağı olur, patpolkovnik Anatoly Çamçoyev, Ügü Saksanak ülelerden bir johun ahtıram, süz jeni otunan kaçer 15 kilovat kımtılağ, joğuz atomlı генератор халыбы болар. Оны ахан кергенен наука кандидата Диана Васильевналын сақа төрі түсөйтін иделлер искен ырытын сақа ынағын үйдінен қаптатыққа сөбін дакастылар. Я его берегла, как только могла. Потому что после Чернобыля здоровье у него было подорвано. И вот специально вот корову держим, якутскую корову, чтобы лечить. Постоянно он пьет молоко вот это. А вообще Анатолий Игнатьевич очень уникальный человек. Это ученый ученого. Кей гөйбетәк төйбетәк төттән еденнәк бүгекенне оту тагыз онна төйдөнү састак икки уор баланачы тутулубдан. Килнерге холобнай жыла көбүтүлүбдән билигин сибестие салганар. Бу Анатолий Игнатьевич так олар дейлерин манна территорияны государственной охранага Анатолий Игнатьевич ылыркы мен тыл эттим. Оны туру сокана да общественнес. Иле карахпынан токтоут ханын көрөм барын жиңнәк бой-бой апыгырыбит. Жиңнәк эрки модун саналах кебит деди. Атын ке олорор ологонун кулун эмиске түннөр күнүстөр кирен ол аймагын ден укпулук так булат. Онун мен бу быгыланы отой ылынмаппын. Онна ирде бил күшкө турактак онна баарыта эме хокон карганан болуктак. Карасаналаг жонтон быстакка былжана сыспыт сеттон састак ушуонай операция кенне билигин аргый ама курдук. Онтон чугос жоно доготторо аргый үрдүгөр уудагдай бат кыржы күрдүгөр сымыйы ыттыбат диен этеллер уанна сокон харагар жүрелен барда кыржыгынан баарылы диен бүк эренеллер. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Мен хаңала сулуһун төлбелән олар кайсы баларга вот сетиме кирдем. Тутул эте түмүктүр түмәк катый бит. Вот остол баларын алып тара бетон болан проект үйелек болу ден белетиллер. Салгы улустагы корреспондент Гүлнара Мосова белән нәбит сюжеты гәткәрәм. Доллы серегер отугар Николай Байышев Нарок кабиллерінен Николай Байцов қағайыстыватыгар сардаңа тұй қағайыстыватын кооперативін сайылығар от сетімен тарды үлеті түміктенен әрер. Ленимен әтен тұра болады болар. Электрификация де. Оның қолы бұр де бұл вакиты де бейхі өлі бұл тәпчір. Қолы бұл де дой кейін ұлан егеннен. Қашқаре сейін тұқсерін орудың орды бұттағаны қырата балтыра үстемемей білдіға. От көз кейді дағаны сүйіні ет екпет. Қолы бей сақыпы түрі жарып көп асақалар. Оны мен қолы бұл бұл білінге қалай ашылып өкірді мақтана бұл. Сартаңы кооператив сайылығары Никитин отуттан тақсығығал же отуттан ұнақ сүйіхі сылғы қайыстыватын тіріне әқтәқтір. Отутча же. Хепте. Отутча же де. Оу, қана. Ола маны бәр өлі оңыр, ол инники кескелин өйдөн улуус жаһалтада республика Илдарханыгар Айсен Николаевка итибе прокуратура орсан билигин опсая 5-6 миллион солкобай суммалаак от сетимен тарды үлөтө бара турар. Бу маннык кайыска салгы халканы нада ден бихи көрөбүт. Жон херге турорсар сиддерелбек канан төһөнөн бу сиддитин опутун кеңетен дулгатын растан истакбитай бу сүйү онна хылга ахырахын өлбөгү төлөхүтөр боллак бутнаттан Тыгайстыбата индигелерин бары дүбүт. Вот сетимен тарды сүрүн үлөтүн Якутск энерго компания тоңурур. Тутуу качествалактык баран хер. Остол болор олуктара бетон. Онон бу проект үйелегин белетиллер. Онтан тарган нехилеген какканнак сылгы базатыгар ыстаханабы серегер отугар Кузьма Бурнашов багына кайстыбатыгар номно вот сетиме тардылан үлөлү турар. Тыйыз условиялары жонго именно де тажа жонго биел гетерге bu bazı ote terine bitir yürü bir de hamdır bir diğer mehir kulu ettekeliş ote den eter bollaha kelite yürü tavasta ona tabi indiki keskiller diyorla. Menge hangla sulu halıktağ bir prodüksiyete nöran tahariga et üç saat opkala hangar bilgin sürün balkom tatunurar. Kulnara Mosavar turstarasın menge hangla. 200'ten taksa çekergen bu yıl terövete olur garanan arkarçının kapital tuğkatutlarga buharınna.
Ola bırak oğan 2 yıl cebitin tüpsarıq bu den sayıblığına sürübüttar, otut 5 cekergen masinalar bağılağ. Bu yıl törebüt oğuğu beriller süstü tühünçanı törebütler etinne qazda sığılga tuttuğuhtarın söp. Ol higar oğanı üyerettererge uruhtarın, anıgı abarudovaniyanan emtetiyahtarın, sanatoriga sınyanıqtarın söp. Belitir bu lakayya sığılınan bu yıl törebüt oğuğu Respublikatta entinlik kömelukta muta. Onularga törebütler sayıblığına karçını qayda horoskotu bağılağıhtarın ıyıqtahtar. Би республика вот рождаемость оттюгар ухук илин федеральный округка лидер була вот Россияден анус месте хаджавут уна би халбах оглах жекерген албитрор ахсан албитрор олем анда каби кеме бара жонорга ажахе кеме болар уна холора бу хатур тагата илтмен пленарное заседание би илдар хамы законодательная инициатива атнан эми законго олор кирбита ол курдук республиканская материнская капиталдагы жонор туган элек болактарына онтон атут тынчаны хатчынан кеме калыктырнып Шепкин атына Москватагы театральный училищега веренер сака студенттерин бөлөгө маңнайгы лохан турурутун сүрөктөтөм. Үй сылын артыс идетигер уюллар оголор грададиен сүз алту онтан такса сыланара түгөр сурулубут. Островской айымнетин жоңго Сергейга оннан көрдүрдүлөр. Пьесаны бүз бүтүнү ол хигер уотун күйүн тыгын уһун барытын студенттер бээлере турурбуттар. Бир вара меха чугас теханыбын. Bir rettinin çugas, bir rettinin çugas bol batak. Kader ben arıda naha kırıtık seme oğuz bundiqa. Ondan bir rettinin küle yöre sıldır meme var varağa maygınır. Olehen beber maygınna tamman. Kader gire çapçiki oğuz ete. Orol bun kıtarı tenginek bulur kurdukkına. Владивосток Корка Ухук Илиңе Федеральный университетинен Азия Келекотун талылар. Дойду Арас региондан онна кекке Азия дойдуларын чехин көмүскү Опсе 9 устужон кызкытынам. Чагыл кайталанна кыргыттары жүлдүр сүбесен алата, оттон кехени айыр куттак устужондар келгеттилер. Бу номинацияны мен алыздан үрдүм. Тогу детерге күппетте өттүбүттен келбите. Bu tabarastarım, doktorum, kelenler, поддержкала утрытын алыстен беребин. Онна эссе даганы атын күрәктәргә бәбин көрдүрәм дигән эренәбин беребин. Манан сахалы сонны төмөктүбүн көрсү кадири.